Apa? Lagu Indonesia, lagu Bali. Kalau kene, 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 kene. Bintang kecil, buin, mokok, mokok. Sing, kan ini daerah sakral harus magending sakral. Inggih, Dok. Sang Hyang Jaran lilit montor, ini saja lilit montor. Sang Hyang Jaran apa lilit montor? Eh, ten ngamah karbit. Dia Sing masalah Sang Hyang Jaran kan tinggal dia kerauh ke jalan, wah. Eh, jani nak acara liu saja nih. Liu. Hah? Ada apa? Ada joget bumbung. Oh. Pinjep pengibing terbaik maan hadiah liburan di Nusa Ceningan 3 hari. Ngelangi uring Tanah Lot. Oke, kepada bapak ibu-ibu, malih bos sira sané kayun ngibing, élingang ngibing, eh. Nggih. Apa kena ci ngomong tuh?